La Ladak tame hala Malik mate North from the May Chinkimeo and receipt for me. Visual photo in some pic. Lapen ke jerpo itu nalitum ladaga views tame lang ita la ke nilitum kesang adung arai views la lang mepik nilitum nangala dak kesang la bolot pipik hemi kim he kadam nili chingon jerpo itu an anta suri kadam bajola lapen ada pini kadam kadu yata lapen non nili mom rawang lo lasi pini ada prang nilitum thoda prang si along ke explore time han sini nilitum sik kono lapen nang litum han tami nang paklang poning tung lapen nang litum tami nang lang dukha moi prang nang litum tami ke wang theki mati adin ka chini di nang litum tami ni nang paklang poning tung lapen non ni litum chisik chidang bom lo kadu we tami ni litum dak arling hoi ban fro si chisik bom lo lang litum tami lapen in sampik jerpo tum without break pik la dak mang andom kisu long lo kai do chini dal han tami jo non ta chapar om sob lo han tami kason dine mo hada kadim kili Borok Josi ke dan pusi ni litum upland mate ni litum cethan pon hai lasi nang lang nun thu bom nang litum tame ele to hana bat tong hai pinu tung hai chirim nekte de la lamang ke ni litum da tong hoi ada pelong thur mane ada palida prang si lang lam da prang si puthot he machi daim pusi ni litum kamatha si tame unjini un ene la ba ke mo apor mate mo juitangat mate lang lam et ni litum decide to pulo non ba ke ni litum ke explore dam hansi ke dam sama lah box tap pun lang lang rot long ni rot long lene lapulo hala black color ta ho la bang thang yo la le nó bang ke kona ni nang ka ponji ni lita chi ne adim bang ke bang cheng lang ma arong ta chi ne Amen ta chini ne nang litum ke pi berta khobor lo ni litum bang ke lapu kang sama berthe mati tawang na explore than ke ba layo lasi lapen ke ni litum nona bang ke lasi ke pon po gari bang lar phag lo mo white color non bang ke black color lapen si po api ni litum ke sanga dem la hello jerpo pitum mo nang litum tame wang pulo tela dag nang homri tame chingki me pi hem putum tame la pen adim tame la sona price pen chelon chilla non bang ke litum ke bar po city la jerpo pitum la dag bang ke tangte jerpo pitum ni litum la dag ke sanga dem men ke bar lo konani alang litum nang ke chaponji abu bang lo ni litum han jadi tu magari ya cepono ne dalo dak ada megolaya pasti betul dak ana calon magari sini litum kaprek reja pon tu lo tawang please दादा ये कौन सा जगह है ये जो नेहरू मार्केट नेहरू मार्केट अभी मुंबई है क्या Nona bang ke nilitum Neहरू market men bang dampom lo konani ke danji ni da chini la ni na paknang on pompo kada bian tami oh boro ba bit hona litum ningoi em an ke lo bene ba la pen ke jirpo jir bitum towar ba emang hu achi la da ke athak sa dokko ka ber dokko eti google map pen hang ta di लास्ट में मुनिस्ट्री देखिएगा Itum tami hadi lapulo pangware kilo athak dam ne rumang sunle di itu बड़ा पिकअप लेके जाए उठाना है और जाप ना को है ऊपर जाप ना को
jerpo jerpi tum nang litum tawang apir thelang eng tung manang litum nili na baklang po kadu hanta de ha pinigela dak alang litame amang ke himana son si dak ani ngarlo mate de chelon chatlo alang nita ha kajor mo pen wang ve pinadim thame wang long lok lo pini bang ke lapu siningang song ke wang ateng lo ho che du rang no dak oxygen kom fik jerpo jerpi tum atmosphere bang hadi yo environment ma me sense tame dak bang hadi at altitude high peak lo chethe jodrang oxygen kom peak dake yo belek ning ha Damna mo. yo chethe jodrang lo oxygen e kom lo fugar tingali lo jorpo jorpi tum yo Opai we. puta me memory bang ke long pon lo lang ni tame yo chelon jot yo ha e jato kok jerpo jerpi tum grab ring rang lo nili tumbang ke la da ke wang pen ka chu phire thu an mane hem chelele dabna pu stame ar namang hon pen ning che thelo de ji pusi che the hadi jat do che the wang no pik la hai gari ke lok tuman tame tourism agari lo jo ki juya tum lok lo ang long ha jerpo jerpi tum lang tame ti ka preko phe no dagi ko sona jerpo jerpi tum nang le tum la bangso per the ke thek long pen lang me pik ma lang me sen ma nang le tum comment section nang lang pidon tha la pen la dake ni li tum to e che the hu ha ha lo oxygen kom pik ang song high altitude lo mane sining ang song lo 1000 2000 and 1000 high lo ne la dak adi che the dan pik lo ajak tum ke nang lang donon elo si tame ne li tame video han nang li to han abak lang ya phan kusi ni ta bor it dalo bor i pigala jerpo jerpi tum la sinang li tum nang support dun tha la pen nang share pi tha jong sinang li tum jong si subscribe ke lang pulonte nang li tum nang subscribe pi tha jerpo jerpi kang hon pen la pen karpiang long tame la bangso apir the pathik long nang kadu be phanta dim la hello tawang Arunachal Pradesh jerpo jerpi tum la pen ke jerpo jerpi tum alang li tame video photo nang othai han kamur nang pipik lo stame othai jok de lo alang han tame ladak wanglong lo wa memory paklang han sinili bori pon lo